Sipatan rundiang pandahuluan, salam taunjuak sanak saudaro, ka ganti bajawek tangan. Dari awal sampai ka akhir. Tabang ka langik tabarito, jatuah ka bumi jadi kaba, jatuah ka bumi jadi kaba. Rumah gadang batingkok di daroi, kama lah angin nan ka lalu, antah baguliang-liang lantai tuan, antah basamo nan marasai. Alah, carito kana-kana. Kan indak bakana, kalian bakana se taruih. Dikana. Baco bujuangnyo, baco pangkanyo lah, nah. Yang di sini, itu yang di bawah sini lah, nah. Kalian bawa tali piriang lai dapek lai nak. Dapek tu, dapek kalau batukar tu baju. Dapek lah, ko bagi ko lai nah, ha. Tapi ka baambiak kamera. Tu guno sudah pakai baju tadi. Kamu. Buka stek, buka stek. Beko nyo ka manari beko siko tu nah. Bagageh lah, tapi tu guno sudah lakek baju tadi, babuka baliak. Lempang tali piriang, apa ini? Tariklah, leh. Jan disuruah juo, leh. Tuanku Lareh Simawang, tambah dipaniak pado tuanku. Mintak maaf, barundiang sapatah duo patah. Jo alek nan datang, jamu nan tibo. Sutan pituah di ujuang, sungguah pun sutan nan disambah. Sarapek-pepek sagalo alek nan datang, jamu nan tibo. Sampai ambo maanta sambah lombok salam. Adopun sambah nan disambahkan, kok nan dinanti alah tibo, nan ditunggu alah datang, nan dipinto alah tibo. Marapulai alah duduak jo anak daro, sananglah mato mamandangi, pihak di kami di pangkalan. Kapalo alek nan datang, maadokan siriah nan ka tangah. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan. Dek alek nan datang, jamu nan tibo. Kok inyo lai Tunggu lu, beko lu, duit 10. Digandang tampek naiak, lai di tanggo bakeh turun. Kandak mintak dipalakukan, Alun beko deh. Mintak-mintak dibuliahkan. Dek alek nan datang, jamu nan tibo. Kasudahan sambah kadang. Tuanku Lareh Simawang, sambah dipanaik pado Tuan. Minta maaf kami barundiang jo si pangkalan Sutan Mudo di pangka. Di ateh sambah manyambah, pasambahan nan kaduo nan dianjuang. Tinggi diambiak gadang, pihak di kami alek nan datang. Indak ditiok dari alif, indak dibilang dari aso. Sapanjang bunyi didanga, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan. Alek nan datang, jamu nan tibo, iyo baitu bunyi pasambahan Datuak. Kato bajawab, gayuang basambuik, apo ka jawabannyo dari kami? Mintak buliah kandak balaku, sananglah ati si pangkalan. Kito sudahi pasambahan. Lah, Deden. Sip, Pin, siap, Bang. Sip. Masuak apo lai? Masuak si, buat tagak lai nak. Apo carito lai? Tapi manari piriang, tapi tagak lai. Nan manari piriang, baa nan manari? Tu dak manari namonyo. Hop! Ja! Hop! Ja! Kokon si kapuak, si apo, ka balakang saketek lai. Ko dak lingkaran itu. Alah, Zora, tenangnyo. Alah.